Hey, selamat datang kembali dengan Zainal di sini. Ya, kali ini saya mau sedikit bercerita tentang produk yang saya sudah rasakan khasiat dan manfaatnya sejak lama. Saya sudah menggunakan produk ini, minyak herbal natural Bali Oil. Tentunya saya yakin jika Anda berminat atau ingin memiliki produk kami, seperti biasa Anda bisa menghubungi nomor di bawah ini. Khasiatnya dan manfaatnya sangat luar biasa. Singkat cerita, saya sempat mengalami batuk dan flu. Ya, batuk dan flu di area leher, dan juga kompleks sakit kepala juga kena. So, apa yang saya lakukan? Saya mencoba untuk menyemprotkan ini pada bagian kanan dan kiri dekat pada kepala saya, dan juga saya menyemprotkannya di daerah area leher dan badan. Lalu apa yang terjadi setelah saya menggunakan produk minyak herbal natural Bali Oil ini? Sakit kepala saya sudah berangsur-angsur hilang, dan batuk flu saya pun juga berangsur-angsur hilang setelah saya memakai produk minyak herbal Bali Oil natural Bali Oil ini. Jadi saya rasa kalian yang berminat juga bisa menghubungi nomor yang ada di bawah ini. Saya rasa Anda juga bisa merasakan khasiat dan manfaatnya yang sangat luar biasa, karena kandungan yang ada di dalam minyak herbal ini terdapat minyak kelapa, ada bunga lawang, cengkeh, gaharu, daun pandan, serai, dan bahan herbal lainnya. Anda harus mencoba produk ini ya. So, mari hidup sehat bersama Natural Bali Oil. Ciao.